Sagutan natin tong problem solve the differential equation dy over dx minus y equals 2xe to the negative x y squared so this type of de is bernoulli's differential equation in dependent variable y so ano ba ang bernoulli's de it takes the form dy over dx plus p of x times y equals q of x times y raised to the n. So kung ipapattern natin dito sa given DE, yung P of x natin is yung function na nakamultiply kay y, which is yung invisible, negative 1, na coefficient niya. Yung Q of x is yung function of x sa right side, which is this 2x to the negative x. And then, may nakamultiply na power of y, ito yung y to the n kung saan yung n natin is 2. So ang Bernoullis DE is pwede natin ma-transform into linear DE by using a substitution. Pero ang ginagawa ko muna is inaalis ko muna yung power of y na nakamultiply sa Q of x sa right side. So pwede natin ma-cancel si y squared by multiplying both sides by y to the negative 2. So distributing the y to the negative 2 on both sides so we will have y to the negative 2 dy over dx the negative y times y to the negative 2 magiging negative y to the negative 1 na lang right equals so when you multiply y squared times y to the negative 2 maka cancel sa so magiitera is 2x e to the negative x na lang sa right side so eliminated na yung power ni y sa right side So, pwede na tayong gumamit ng substitution. So, ang lagi nating isa-substitute as the new variable, let's denote as Z, is yung power of Y na natira, which is Y to the negative 1. So, pwede nyo isama sa si negative or kahit hindi, siga, na natin sa si negative sa substitution. Let's see, be equal to negative Y to the negative 1. And then, get the differential of both sides, differential of Z, DZ differential ng negative y to the negative 1 or yung derivative niya will be negative 1 times negative, bale magiging positive na pala yan, right? Positive y to the negative 2. Power rule, right? Tapos dy. So, ngayon, isa-substitute natin dito sa original DE. So, itong y to the negative two, dy, ito yon right? So, pwede nating palitan as simply dz over dx. Then, plus negative y to the negative 1, z na siya. Equal, so same lang sa right side, 2x e to the negative x. So, magiging linear di siya ngayon in z. Dependent variable z. So, paano naman isolve ang linear differential equation? So, ang, ang linear differential equation naman takes the form dz over dx plus p of x times z equals q of x. Okay? So, ipapattern natin itong linear form ng d sa given. Bale, yung p of x is yung function of x na nakamultiply kay z which is yung coefficient niya lang na invisible one So, we have positive 1. Then, yung q of x is yung function of x sa right side na 2x e to the negative x. So, kailangan natin ng integrating factor kapag linear DE. So, let's say, integrating factor IF is equal to integral ng P of x dx. Okay, substituting the value ng P of x na 1, bale, erase the integral of 1 dx or erase to integral ng dx. So, we have e raised. So, integral ng dx, we know that's just equal to x. So, ang general solution natin will be the dependent variable, which is z, right? Times the integrating factor equals the integral of q of x times the integrating factor again, dx plus c. So, ipa-plug in na lang natin yung nakuhang integrating factor, which is e raised to x. So, bale, z times... Integrating factor e raised to x equal to the integral ng q of x na 2x e to the negative x then times integrating factor e to the x dx plus c. So, we have integral ng, so itong 2 constant, pwede nyong igilid, x times e to the negative x times e to the x, so bali e to the negative x plus x, right? But e to the negative x plus x is? Equivalent to 1 since magiging e raised to 0, right? So, matitira is simply 2 integral ng x dx na lang. So, using power rule, may evaluate natin yung integral nito. That will be 2x squared over 2 plus c. Then, baba natin to yung ze to the x. So, makakancel nyo itong 2. Matitira is ze to the x equals x squared plus C. Pero kailangan ibalik si Z as negative y to the negative 1. So, therefore, magiging negative y to the negative 1, e to the x, is equal to x squared plus C. Okay? So, pwede na to or kung gusto nyo alisin nyo yung negative exponent ni y, kasi pwede to as negative e to the x over y to the first equals x squared plus C. Okay? So, multiply natin both sides by negative y. Okay? So, bale, dito makakancel si negative y. Manitira is e to the x. Then, multiply na lang natin as a whole. Itong negative y dito sa two terms, sa right side, sa so magiging negative y times quantity x squared plus c. So, pwede na itong final answer. Okay, kayo naman. Try to solve this differential equation y times 6y squared minus x minus 1 dx plus 2x dy equals 0 and just comment your answers.